Hey, ¿qué pasa, chavales? Y bienvenidos a un nuevo video, a la segunda parte de completando y ganándole al jefe. Nos falta este y ya vamos contra el jefe, así que le vamos a intentar ganar. Round 1. Vamos a ver. Fight! ¡Fallo! Down. Gancho al hígado. 1, 2, 3. Porque somos insanos, gente. Fight! Órale. Down. Ahí está. 1, 2, Todo por hacerme 3, daño, se 4, arrepiente. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perfecto. KO. You win. Qué persona, gente. Toca vencer al jefe, al Bob. Ojalá le logremos ganar, gente. No, ya está preparadísimo. Que no nos ganen. Round 1. Vas a perder. Uy, Dios mío. Fight! Ay, no, eso nos va a dar en toda la gente. Uy. ¡Órale! ¡Órale! Todavía que te pones gente, guarro. No, no, no. Down. No, 1, 2. se escuchan las teclas de pronto, Fight. así nos tenemos que levantar. Pero que no le puedo dar ninguno. Aquí vamos. No, aquí ya no podemos ir. Pero que no se deja. Oye. Round 2. Fight! Ay, no. Down. ¡Anda! 1, 2, 3. ¡Fight! Fight! Guardo todavía. Órale. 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 Down. No. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ahí está, perfecto. Fight! No sea fuerte. ¡Oh! ¡Le ganamos! ¡Le ganamos! ¡Le ganamos! Down. ¡Lo derrumbamos! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. ¡Vamos! KO. You win. Bien moretoneado, gente. Perfecto. Sí, señor. Bien, chicos, hasta aquí el video de hoy. No olviden suscribirse, darle like y activar la campanita para vencer al boss Jamal. Adiós.